اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш узуш терзан тӀехь бойла вай, вай кху чохь гулдаларх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай ден-ненан дика хилар дуьйцуш долуш долу къамел дӀадалаза ду вай, хӀунда аьлча иза ден-ненан хьакъ чӀогӀа ду. АллахӀ Дала лакхара мах хадийна ду. Цундела цу хьокъехь вайн дуккха дийцина хӀокху жайна яздинчо. ӀабдуллахӀ бин Ӏамрас дуьйцу, цхьа стаг веара боху пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайца хӀижрат дайтахьа соьга аьлла. ХӀижрат далуш. ХӀижрат хӀун ду? Керста нах болчера дӀа а вахана, бусалба нах болче вахар ду-кх цо, Маккара Мадинате боьлхуш бу-кх уьш. И хӀижрат дан. Ша хӀижрат дан иза пайхамаре пурба даккха и воьдучу хенахь шен да-нана доьлхуш дитира цо аьлла. И шен доьзалхо шайх къаста ца лууш. فقال, уьш боьлхуш битина дера цуьнга боху: «ارجع إليهما», боху пайхамар, гӀа гӀой хьайн да-нана долче, «وأضحكهما كما أبكيتهما». Ахь уьш боьлхуш битарх терра хӀинца уьш белабе ахь, самукъадаккха ахь церан аьлла, и де, и цу нанна цуьнан тӀе хьажийра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, хӀокхо хӀун гойту вай аьлча, даиманна доьзалхо мелла сутара хила везаш ву, шен ден-ненан самукъадер долуш долу хӀума, шен да-нана доккхадер дийр долуш долу хӀума, шайн ден-ненан хазахетар дийр долуш долу хӀума дан гӀерта везаш ву иза даиманна. «ارجع إليهما وأضحكهما كما أبكيتهما», аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху могӀан шархь деш, иза ден цуьнан хьакъан бекхам бар доьзалхочо, цо дина долуш долу диканна дуьхьал даиманна дика хила везаш ву-кх и боху. Муха хила веза аьлча, даиманна цуьнан самукъадоккхуш, хазахетар хилуьйтуш, сутара хила веза и боху. Иштта ӀабдуллахӀ бин Ӏамрас кхин хьадисехь хьахийна вайна, цхьа стаг пайхамар тӀе а веана, гӀазоте ваха пурба доккхуш пайхамарега. «أحي», хӀара санна долу хьадис цӀа вай хӀокхахь дийцина, «أحي والداك», аьлла-кх цуьнга пайхамар, хьан да-нана дийна дуй аьлла. «قال: نعم», ду аьлча, «ففيهما فجاهد», цаьрца дехьа хьайн гӀазот аьлла. Ай, цаьрца дика а хуьлуш, цара бохург деш, царна муьтӀахь а хуьлуш, и ду хьуна хьан гӀазоте метте гӀуттар дерг, боху цо. Кхузахь и фард кифаят дерг ду, цхьаболчара дича вукхарна тӀера долуш дерг. МуӀавияс дийцина цхьа хьадис ду, цхьа пайхамар тӀе а еана جاهمة إلى النبي فقال: «يا رسول الله، أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك». ХӀара цунах тера ду. ГӀазот дан лаьара шена, хьоьга пурба даккха, хьоьца дагахвала веанера ша аьлча, «هل لك من أم», аьлла, нана юй хьан аьлла. «قال: نعم». «فالزمها», иза нана уллехь Ӏе хьо, «فإن الجنة تحت رجليها», ялсамани иза хьан ненан когашкахь ю хьуна аьлла. И бохург хӀун ду? Хьо нанна дика хиларра, и ненан хьакъ хьуна довза а девзаш ахь и лардарра, хьан ялсамане хьо вига уггар даккхий бахьанашах бахьана хилар гойту цо. Иштта Абу Дардаас дуьйцу, Делан Элчано олуш хезира шена: «الوالد أوسط أبواب الجنة», аьлла. Валид кхузахь вуьйцуш верг да ву. Ялсаманин лакхара неӀарш чохь ю боху цо. «فإن شئت فأضع ذلك الباب أو احفظه». Хьайна лаахь и неӀ Ӏадита, цу чухула ца воьдуш, ша ма-йорра Ӏадита иза. Хьайна лаахь и неӀ ларъе, и цу чухула ялсамане вахархьама. أي أوسط أبواب бохург خير الأبواب وأعلاها, уггар гӀоле неӀаршах неӀ ю хьуна боху цо. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, хьо ялсамане воьдуш бахьанашах ду хьуна хьайн дена хьо дика хилар. Кхузахь хьахийнарг да ву, делахь вукхунна хьехийнарг нана ю, да, ненан хьакъ вайна ма-хаъара кхузза лакха сов аьлла ду Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وعن سعيد بن أبي بردة قال: سمعت أبي يحدث أنه شهد ابن عمر ورجل يماني يطوف بالبيت. Ай, хӀара дийцича верг СаӀид ву вайна, Ӏумар вуй, Ибн Ӏумар, Ӏумар кӀант Ӏабдуллахьа, Йеменера цхьа стаг, иштта тӀаваф деш цхьаьна. Иза Йеменера веана волуш волу стаг геххьа лелош шен нана хилла-кх. إني لها بعيرها المذلل إن أذرعت ركابها لم أذعر аьлла. إني لها بعيرها المذلل боху, музаллал муьтӀахь боху ду-кх ша, иза шен нанна цхьа къехкан уьдуш йоцуш, даггара цуьнан муьтӀахь йолуш, цуьнан эмкал меттана дӀахӀоьттина ву-кх ша боху цо, шен гихь лелош ю цо и нана. Эмкалла цуьнан ги ховш, хууш верг, со-м цкъа эмкал тӀе леговра тӀе хиа вац. Иштта и эмкал санна ву ша боху шен нанна, шен гихь лелайо ша иза. Цкъа цуьнан къехкаш кхин дӀаедда яц ша, цуьнан муьтӀахь йолуш эмкал санна ву ша боху цо. И ша дича, иза ненан хьакъ кхочушдиний те ша, аьлла хоьттуш ву иза Ӏумар бин Хаттаби кӀентега. Цунна делла долуш долу жоп хӀун ду? Ца делла боху Ӏумар бин Хаттаби кӀанта: «مهما بذل الابن من الخدمة لوالديه», мел чӀогӀа дика шен дас-нанас дина дика дуьхьал, мел чӀогӀа дика дичий, иза дас-нанас дина долуш долу диканна дуьхьал кхачам болуш дика далур дац цунна боху доьзалхочуьнга. Иза дац, соьгам цуьнан хьакъ кхочуш далур дац бохуш, вижина Ӏе бохург дац иза, мелла хьайн ницкъ ма-ббу дӀагӀерта бохург ду-кх иза. Цо аьллачуьнга муха ду: «ولا بزفرة واحدة», аьлла-кх цо. И дуьнен чу воккхачу хенахь цо и халонна даьккхина долуш долу са дуй, хала хуьлуш, ницкъ хуьлуш, шен даьккхина долуш долу доккха са дуй, цуьнга ца кхочуш ахь динарг бохург ду иза. Иза Ӏумар бин Хаттаби кӀанта иза стеге, Йеменехь волчунга, шен нана гихь лелош волчунга аьлларг, иза хьо дуьнен чу воккхачу хенахь цунна хуьлуш йолуш йолу халонна ахь даьккхина долуш долу доккха са дуй, цуьнга кхочуш дац иза аьлла. Дала ден-ненан дика хуьлучарах дойла вай. عن هشام بن عروة عن أبيه: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا», аьлла, аят дешара вай сурат Исраъ тӀера. Хьайн ши тӀам, иза хьайн ден-ненан буха охьатаӀа бай хила хьо боху цо, къинхетаме ши тӀам. «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Хьо со жима волуш цара кхиаварх тера, я АллахӀ, къинхетам бе ахь цара аьлла, даимана Деле доьхуш хила боху вайга Дала. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة». ХӀокхо дуккха хӀума чу лоцу боху. Ай, جناح الذل, ши тӀам охьатаӀа бе аьлча, дуккха хӀума ду боху цо чу лоцуш, ден-ненан дика хиларехь. И цу чулоцучарах дуккха хӀума хуьлу, царах цхьадерг вай хьахийча, цаьрга кӀеда къамел дарий, цаьрцанна юкъаметтиг дика хилийтарий, цаьршинна муьтӀахь хиларий, цара бохург ладогӀарий, цкъа царна Ӏеса ца хиларий, нагахь санна цара бохург, Дала де бохург хьоьга ма де бахахь-м, Ӏеса ца хилча ца долу вай, я Дала де бохург ма де бахахь, тӀаккха Ӏеса ца хилча ца долу вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Далла Ӏеса а хилла, Дала кхоьллинчун муьтӀахь хила йиш йолуш дац вай. Амма кхидолу хӀуманаш тӀехь, иза ден-ненан даиманна дика хила дезаш ду вай. Абу ХӀурайрата цхьана кертахь, нана кхечу кертахь Ӏаш яра боху цунна. И ара волучу хенахь, чу волучу хенахь цо хӀун олуш хилла? فإذا أراد أن يخرج, аравала цунна лиъча, иза неӀаре а хӀуттий ненан: «السلام عليك يا أمتاه», хӀай сан нана, «السلام عليك» олуш хилла, салам луш хилла. «ورحمة الله وبركاته», дуьззина. Ай, АллахӀ Делера салам, къинхетам, беркат хуьлийла хьуна олий. Нанас дуьхьал олуш хилла: «وعليك السلام يا بني ورحمة الله وبركاته», олий, дуьззина дуьхьал салам луш хилла. فيقول, Абу ХӀурайрас олуш хилла: «رحمك الله كما ربيتني صغيرا». ربيتني صغيرا. Дала къинхетам бойла хьоьх, ахь со жима волуш кхиаварх терра. Цо дуьхьал олуш хилла тӀаккха нанас: «رحمك الله كما بررتني كبيرا». Воккха хилча хьо шена дика хиларх терра, Дала хьоьгахь бойла къинхетам олий. Нанас кӀенте. Ара волуш олуш хилла цо иза, чу волуш олуш хилла цо иза. ХӀара хьадис Бухарис дийцина ду вайн Адабул Муфрад чохь. Салам далар, дуьззина далар мустахьаб ду боху-кх. Вай салам, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлчи салам делларг ду вай. Делахь а кхийгӀа волий «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлла тӀетоьхча хуьлу вайна, кхийгӀа волий «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла тӀетоьхча хуьлу вайна боху. Иза и тӀетохар дуьззина даларра хьаьнгге вай луш хилчи дика ду иза боху, амма ахь и нене луш хилча далний дала деза ахь боху, хӀунда аьлча ахь цигахь деш дерг дуккха дика доӀа ду ахьа, и салам даларехь деш дерг доӀа ду ахь боху. Дала диканца бекхам бойла.